everlasting God, creator of heaven and earth, Lord, we thank you this afternoon for us to be in your presence, Lord. It's not by mistake, but by grace. How Israel, Lord, left Egypt, Lord, not because of the mighty army, Lord, Almighty God, Israel, God, but it was by your mighty hand. Israel left Egypt, Lord. Let's victorious people, everlasting God. We are here again this afternoon. We worship you, dear everlasting God. Bless the songs that we're singing. The children that come, Lord, the word, that you hear the word from you, Father God. Bless us, Lord. Make this word, Lord, bless something in us. We surrender all in your hand. We break all yoke of the spirit of darkness, all kind of spirits in the name of Jesus. May the power of God be upon us, Lord, as we surrender full service in your hand. In Jesus' name we pray to say, amen and amen. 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 Yes, sir. Can you just greet your brother next to you? Say, may God bless you. Say, may God bless you, sister. God bless you. I'm so happy to see you once more time in God's presence. Amen. Yes. Just give me the song. I said, when redeemed, get redeemed.
First one, he wrote it in the sky, or what you call the Mazaron. And before Abraham and all those people from old, they didn't have the printed ink that we have today. But they were hearing God in the nature. So God was living or was inside the nature. So today, we're going to pray because it's a change of season. And for the people that don't know, the first Bible of God is talking about seasons and time. So there are some other demons that works nicely when it's winter. And some spirit also works nicely when it's summer. So in winter, since there's a change of season, there are some diseases and some spirits that are coming also to work upon us. Because we people, we are just the ground. We are being taken from the ground. So we've been also, or we are going to be influenced also by that. It means we're going to catch flu and some other diseases. That's the reason why I want us to pray and to ask God for his protection before we start the service. The prophet also said something very important. He said that one day there was a person who reported an accident, and then was just passing by the road, and then there was an accident of the car, and then that accident of the car, the person was eaten by the back of the car, and then fall down. The ambulance came, and then they tried to do things, and then at least they helped the person, and the person could not do anything, but the person died. And when the person died, here again, the police said, no, I need someone. When the police came, they checked, there was no one. The other following year, there was again on the same place the incident. It means every 3 and 60 days when it passed, the same thing has to repeat again. So that's the reason why we're just going to pray for about 5 minutes and to dedicate ourselves and to close ourselves to the end of God. Because this winter that is coming with diseases, flus, and all those stuff. We're going to pray for our families, we're going to pray for our church, and before we start the service, that the reason why we're just going to stand all of us, and then we're going to pray, and then we're going to pass to God. I don't know if some people can sing. Let's just sing in your presence. That song is
We're going to maybe just remain seated. Since we are in the teaching, we're going to stand for the reading of the word. I hope the Lord is going to do something for that are flus and everything. The Bible says that the wise man knows how to calculate his time. And then we must also calculate our time and protect ourselves and wear jackets and everything if possible, so that we escape from this season. We just bow again our head. Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak, and I'll be quick to answer thee. Oh, speak, my Lord. Oh, speak, my Lord. Speak, and I will answer, Lord. Dear God, it's a time to hear what you have to say to us. Father Lord, this is the most important part of our service because we are letting you the time to speak to us. Father Lord, I want you, Almighty Lord, to not only speak from what I've prepared, because I'm a man, Lord, I went to school, I read, and I went to Almighty God, I studied the scriptures. But Father Lord, to give the interpretation and the meaning, it's only you who can do that. That's the reason why I'm calling you, Almighty God, to descend and touch our hearts, Father Lord, this afternoon, so that you can come out happy and blessed after this meeting. As I surrender myself, take me aside as a gift and use me in the name of Jesus. I pray for you. Amen. One more time, greetings in the name of the Lord Jesus Christ. Yeah, I hope we're going to translate and we're going to be slowly. I would like to thank the pastor for the opportunity that he has given us to stand again behind this pulpit and try to speak. We are busy dealing with a matter. Nous sommes en train de traiter un problème. And the matter that you are treating here, Le problème que nous traitons ici, it's the prophet said there are two books that the devil hates a lot in the Bible. et le frère nous dit qu'il y a deux livres que le diable n'aime jamais de la Bible. And it's the book of Genesis, C'est le livre de la Genèse. which means it's the seed book. Oh, c'est la sémence, c'est un livre sémence. And then there is the other one, it's the book of Revelation. Ah, l'autre là, c'est le livre de la Révélation. It means you can read the book of Genesis at least and understand the bits. Oh, est-ce que donc ça veut dire que vous pouvez lire le livre de la Révélation de la Genèse. The Genesis and understand the little Oh, vous pouvez lire le livre de la Genèse et comprendre un peu. bit. But once you just open your Bible and open the book of Revelation, Mais quand vous ouvrez votre Bible dans le livre de la Révélation, already you start yawning. You start yawning. oh, dans un but que vous commencez à pousser des cris. You don't understand anything from the book of Vous Revelation. ne comprenez rien du livre de la Révélation. Because it's not easy for you to get there and understand the book of Revelation. Ce n'est pas facile que vous puissiez arriver là pour ne pas comprendre le You livre de la can read the Révélation. book of Matthew and understand. Vous pouvez lire le livre de Matthieu, The book of Luke and Exodus and le understand. livre de Luc, Exode et But comprendre. once you just open the book of Revelation, Mais une fois que vous ouvrez le livre de la I can Révélation, assure you that you start already having sleep. oh, je vous assure que vous commencez même à dormir. Why? Because there is a lot of secrets that God has hidden in that Ça veut book dire of qu'il y a Revelation. beaucoup de secrets que Dieu a cachés dans ce And then livre. God does not want anyone to just come and open the book of Revelation. Cela n'est pas à n'importe qui d'ouvrir le livre de la Révélation. It's a mysterious book ever upon this earth. Oh, c'est un livre mystérieux sur la terre. And for you to understand the meaning within that book, Oh, pour comprendre la révélation dans ce livre-là, you need someone, a prophet. vous avez besoin d'une personne, un prophète. Amos chapter 3 verse 7, the Bible says, Amos chapitre 3, verset 7. God does nothing without revealing his secret to his servant, the prophet. Dieu ne fait rien sans ne pas avoir d'abord
depuis le chapitre 1er, nous sommes dans la 4e pour commencer à révéler le mystère qui sont les And last Tuesday we were busy talking about the seven messenger. Le mardi passé, on parlait des 7 messagers. And we found that the seven messenger and everyone testified that it's William Marion Branham. Alors nous avons compris que tout le monde a témoigné que le 7e messager c'est William Branham. But now we're going to continue on the Revelation chapter 4. Maintenant nous allons continuer dans la Révélation chapitre 4. Now, in the book of Revelation here, Dans le livre de la everything Révélation, that you read, it's not what it is. toute chose que vous lisez à l'intérieur, c'est pas comme It's ça. c'est tout. written into codes for you to understand and catch the meaning. Cela est écrit sur la forme codée. C'est Now, écrit codé. let's go in the book of Revelation chapter 4 and unveil the mystery. Alors nous allons dans le livre de la Révélation chapitre 4 pour révéler le mystère. And the Bible says this. Et la Bible dit, Revelation chapter 4 verse 1. et l'Apocalypse chapitre 4 verset This 4, is John who's speaking. ça c'est Jean qui parle. And the prophet interpreted John. John is not John when you read the book of Le Revelation. frère Branham a interprété que Jean, c'est pas Jean quand vous lisez les John is the type of the church, or you yourself, you are John. Jean est le type de l'église, vous êtes aussi Jean. And after this, I looked. Et après cela, je regardais. Because John was already in the spirit. Jean était dans l'esprit. And then behold, a door was opened in heaven. Et voici une porte qui était ouverte au ciel. Now, when you are in the spirituality, Mais quand vous êtes dans la spiritualité, a door is not a door. la porte n'est pas une Then porte. the reason that most of the people they are stressful about a lot of things. C'est pourquoi beaucoup de gens se soucient pour beaucoup de choses. They are doors to finances. Il y a la porte des finances. They are doors to blessings. Il y a une porte pour la bénédiction. They are doors to a lot of things in heaven. Il y a beaucoup de portes là-bas au ciel. Most of us sometimes we get into the spirit. Nous autres, quand nous entrons dans l'esprit, And sometimes we get in the spirit, but we get in the spirit and then we don't know where to go. quand nous entrons dans l'esprit, parfois on connaît même plus là où on doit partir. Because in heaven there's a lot of doors that are placed in front Ça of veut us. dire qu'au ciel, il y a beaucoup de portes qui sont placées devant vous. If you want to activate your spiritual gifts, Si vous voulez activer ou ouvrir certains dons spirituels, there is a door that you need to get revealed in heaven. il y a une porte que vous devez entrer à l'intérieur au If ciel. you want to activate your finances as Si well, vous voulez activer votre finance, there is also a door that you need to unlock. il y a aussi une porte que vous devez ouvrir. Now, John was in the spirit, Alors Jean était dans l'esprit. and then he saw a door that was open to him. Il a vu une porte qui lui était ouverte. The door of revelation. La porte de la révélation. And the first voice which I heard Et la première fois que j'ai écouté, was as way of a trumpet talking to me, et c'était comme une trompette qui me parlait. which said, "Come up here." Which said, "Come up here." Et ce qu'il dit, monte un peu en haut. And I will explain that. We said, "Come up here." On a expliqué que monte un peu en haut. The prophet explained to us. He said it means the rapture. Le frère Branham a expliqué, il a dit cela veut dire c'est And I l'enlèvement. will explain what is the rapture. Il a expliqué c'est quoi l'enlèvement. Because John was on the earth, Jean était sur la but terre, his spirit was already raptured. mais son esprit était enlevé. And we explained the three different things. Nous avons expliqué trois choses. There is death, Il y a la mort, which can attack our body, ce qui peut attaquer notre our corps, spirit, and our soul. notre esprit et notre âme. And then there is rapture, Il y a aussi l'enlèvement, which is concerning our soul. ce qui concerne notre âme. And then what we are waiting right now, Et ce que nous attendons we are maintenant. waiting for what you call a quarter. Nous attendons ce qu'on appelle être prise. And then we are waiting to be quarter. Nous attendons d'être prise. But sometimes when we are preaching, Mais parfois quand nous sommes en train de we are prier, saying that we are waiting for the rapture. mais nous disons que nous attendons l'enlèvement. But when we are interpreting the word rapture, Mais quand nous interprétons le mot we enlèvement, are just trying to say that we are waiting for the quarter. nous attendons que nous puissions être prises. And then that's what we are waiting. That's what the bride is waiting Nous upon. attendons d'être retirés. C'est ce qu'on attend. And I will show thee things which must hereafter. Et je te montrerai les choses que tu dois écouter après. Now, hear the second part. Écoutez la deuxième partie. Here we discover already the first part. On a découvert la première partie. Now let's now unscript the second Maintenant, chapter. découvrons la deuxième partie. And immediately I was in the spirit. Et immédiatement quand j'étais dans l'esprit, And then behold a throne. et voilà qu'apparut un trône. In the book of Revelation, a throne is not a chair. Dans le livre de la Révélation, le trône ce n'est pas une And chaise. then God has three thrones upon the Et earth. Dieu a trois trônes
sur le trône de Dieu. Because God is dwelling within you. Parce que Dieu est en train d'habiter en vous. Only if you have the Holy Spirit. Seulement si vous avez le Saint-Esprit. Was set in heaven. Et qui était au ciel. And one set on the throne. Et l'autre qui était assise sur ce trône. And it means within your heart, within your soul. Ça veut dire qu'à l'intérieur de votre âme, there need to be someone sitting there. ça veut dire qu'il doit avoir une personne qui doit s'asseoir à l'intérieur. Let me stop a little bit for you. Je dois me m'arrêter. Maybe you don't catch what I'm saying. Peut-être que vous ne m'avez pas saisi. It means within your spirit, within your soul. Ça veut dire que dans votre esprit, dans votre âme, There is either God who's sitting there on the day. ça veut dire que soit il y a Dieu qui est assis, ou bien c'est le diable qui est assis. Now, for you to know what kind of a person who's sitting within your soul, Pour que vous puissiez connaître qui est la personne qui est assise à l'intérieur de vous. and then it's being shown by the kind of thirst that you have, Cela est montré, by kind of the thirst that you have. cela est montré par cette envie que vous avez. And then if you have the taste to commit adultery, Si vous avez l'envie de commettre fornication, la fornication, to drink, boire de l'alcool, smoke, and to do all evil things, de fumer, de faire autre it chose. means within your throne there is the devil that is sitting. Ça veut dire que dans votre trône, c'est le diable qui est assis. And then if for you to know that God is sitting within your Et si throne, vous voulez connaître que c'est Dieu qui est assis dans votre and trône, then you need to know also what kind of the thirst that are coming with vous you. allez connaître quel genre d'envie qui sort à l'intérieur de If vous. you want the things of God, Si vous voulez les choses de Dieu, you want prayer, vous avez besoin de la prière, sanctification, la sanctification and everything, et d'autres choses. it means God is sitting within you. Ça veut dire que Dieu est assis dans l'intérieur de vous. Then you have to know who is sitting within your soul or within your heart. Alors vous devez connaître qui est assis dans l'intérieur de votre esprit et dans votre âme. Revelation chapter 3, La Révélation chapitre 3, I'm scripting the mysteries. il a aussi révélé le mystère. And chapter 4 verse 3. Chapitre 4, verset 3. And he that sat was looked upon like a jasper and satin stone. Celui qui est assis, il reflétait, il était comme Jasper et Sardoine. And there was a rainbow Et il y avait l'arc-en-ciel round about the throne, et qui entourait ce trône, in sight like unto an emerald. qui était comme l'émeraude. Amen. No. Amen. Amen. Yes, you have to say amen to the word. Vous devez dire Amen à la parole Yes. Yeah, so that I know that you are here. pour que je puisse connaître que vous êtes And ici. sometimes you can be here, but you're at home. Parfois vous pouvez être ici, mais votre esprit à la maison. And that's the reason why we're saying amen, so that you know really. Amen, it means the word amen means Le mot Amen veut dire what you're saying there. That's what ce que tu dis là, c'est la vérité, c'est la vérité aussi. it's the truth. C'est la vérité. Now, this is the Bible saying. Ça, c'est la Bible qui dit. And if that was set upon, Celui qui était assis sur le trône, it was looking like a jasper and satin stone. il était comme le pierre de jasme et la pierre de sardoine. No, these things here, jasper stone and satin stone, it is a symbol. La pierre de sardoine, la pierre de jasme, c'est un symbole. That the reason, brothers and sisters, C'est pas frères et sœurs. Christianity has become just lecturing. La chrétienté est devenue comme la lecture. That the reason why we're describing the book of Nous Revelation, sommes en train d'écrire le livre de la so that you Révélation understand your position. pour que vous puissiez connaître votre There position. are some other people, Il y a d'autres gens, they are trying to fight the devil for nothing. ils sont en train de combattre le diable pour It's rien. because you don't understand the book of Revelation. C'est parce que vous ne comprenez pas le livre de la Révélation. And then we have to unscript what is jasper stone and satin Nous stone. devons décrire c'est quoi la pierre de sardoine et la pierre de jasme. William Brown is going to speak to you. Le frère Branham nous We parlera. have a prophet Nous avons un who prophète, came to interpret the celui Bible. qui est venu interpréter la Bible. He said this to me. Il dit ceci. Now, jasper Mais la pierre de jaspe, was a stone, c'était une pierre. and satin was a stone. Et la pierre de sardoine était une pierre. Now, we'll get to the color after the bit. Nous allons arriver au colère après cela. Now, I want you to notice each one of them of the patriarch. J'aimerais que vous puissiez connaître chacun le patriarche. When they were born, Quand ils étaient nés, yeah, every person has a birthstone. chaque personne avait une pierre de naissance. That's the reason, my beloved brothers and C'est sisters. pourquoi, frères et sœurs, There are some other people here. il y a certaines personnes, According to your birthstone, selon votre pierre de you naissance, mustn't be a mechanic. tu ne devrais pas être So mécanicien. why are you doing mechanic? Mais quand tu fais la mécanique,
me sens, je sens l'onction. Feeling getting in another level of Je sens, strength. j'étais rentré dans une autre dimension. Because now we're going to discover some other things here. Et nous allons découvrir autre chose encore. Now the prophet Le says, frère Branham dit, mine I was born in April, moi j'étais né en avril. and my stone is a diamond. Ah, ma pierre c'était le diamant. What is your stone? Mais toi, votre pierre c'est quoi? Someone is just coming to church without knowing his stone. Une personne qui vient à l'église connaissant pas sa pierre. And different months represented different stones. Ah, différents mois, ça représente différentes pierres. Where the patriarch Alors quand le patriarche, was the same every time. il était le même partout. That a patriarch, Oui. En ce temps, le patriarche, when he was born, quand il était né, and there was a big stone. il y avait une pierre de naissance. So what you call the black of the body. Oh, it's what we call the stone bringing portable. Yes. That's the one thing. Ah, that's the one here. Now, what is your birthstone? C'est quoi votre pierre de For my bonheur? prophet, it was April. Le frère madame, c'était en avril. It means if you are in a certain month, Et que si vous êtes dans un certain you mois, are born in a certain month. vous êtes né dans un certain That's mois. what the Bible says. Ce que la Bible dit. That you must be like an ant. Ah, vous devez être comme ces fournis. What is an ant? C'est quoi les fournis? An ant, it knows what season it must harvest and what season it must sit at home. Ah, un fourni connaît dans quel moment il doit travailler, à un autre moment il doit rester à la maison. You are working every day. Toi, tu travailles chaque jour. And then every time you're at work, Toi, chaque jour, tu es au travail. you must know in your life Tu dois connaître dans ta vie. that when you start getting money, Quand tu commences à trouver de l'argent, it means time for dryness is just coming. ça veut dire que le temps de la sécheresse est en train de s'approcher. That's what in the Egypt people they did. C'est pourquoi c'est ce qui s'est fait le temps d'Égypte. And then when they called the prophet Joseph, Quand on a appelé le prophète Joseph, Joseph he gave the prophecy. Joseph a donné la He prophétie. said there's going to be 7 years of abundance. Ah, Joseph a dit qu'il y aura 7 ans de And l'abondance. the 7 years when there's an abundance, there's going to be also a dryness. Ah, ça veut dire que quand il y a 7 ans d'abondance, il y aura aussi 7 ans de sécheresse. Because these people they understood how their birthstone are in the country. Ces gens-là ont compris quoi c'était leur pierre de naissance dans leur pays. And my prophet, his birthstone was diamond. Et notre prophète, sa pierre de naissance, c'était le diamant. There's a lot of things that we talk about diamond. Il y a beaucoup de choses qu'on peut parler sur le diamant. But what is your birthstone? Mais c'est quoi votre pierre de naissance? Now, every one of us Tout à chacun de nous, has got a birthstone. il a une pierre de naissance. And mine, I know it. Mine, I'm in July, I know it's a ruby. Ah, lui, il était né en juillet, c'était le rubis. Yes. And Le rubis. yes, and that ruby, it's always red. Ah, le rubis, c'est toujours en rouge. And that's where the prophet explained it in Revelation chapter 4. C'est ce que le prophète explique dans la Révélation chapitre 4. And then he said red. Il dit que It rouge, represents also the blood of Jesus. ça représente aussi le sang de Jésus. You must know your stone when you were born. Ah, vous devez connaître votre pierre de naissance, comment vous étiez né. And the Bible says something very important there. Et la Bible parle de quelque chose de très That in important. the sight like unto emerald. Ah, il a une apparence comme l'émeraude. The emerald there, L'émeraude là. it is the stone that the people that are born in the month of May. Ah, l'émeraude, ce sont pour ces gens qui sont nés dans le mois de mai. And then it's green, it's always green. C'est toujours vert. And then which means what? Ça veut dire, And then the prophet explained it in the spoken le word. frère Branham explique de la parole parlée. And then when he's talking about the rainbow, the colors of the rainbow. Quand il parle de cette couleur de And l'arc-en-ciel, then he said that when it's the color green, quand il dit que quand c'est la couleur vert, and then it means what? ça veut dire, And then it means that's where there is growth. c'est là où il y a cette croissance. You must know these things here. Vous devez connaître ces choses. You must find out your birthstone. Vous devez connaître votre pierre de So naissance. the prophet was in April, which is the diamond. Le frère Branham, c'était en avril, c'était lui le diamant. Now, let us interpret first this mystery. Alors, essayons d'abord d'interpréter ce mystère. Now, the Bible says La Bible dit, that it was like unto jasper and sandstone. ah, il était comme la pierre de jaspe et la pierre de Satan. And what is the jasper and sandstone? C'est quoi la pierre de jaspe et la pierre de So now we Satan? have at least
ici. Now, for the people that read the Bible, Pour ceux qui lisent la Bible, and those that I'm encouraging for the people to start reading the Bible. et pour ceux que j'encourage les gens de lire la Bible, Because the Bible, it is the foundation of our church. et la Bible est la fondation de notre And Église. as we apply everything that's within the Bible, Nous appliquons toutes les choses qui se trouvent dans la Bible. now in the Bible, Dans la Bible, God said, Dieu a dit, He said to Moses Dieu a dit à Moïse, that you must create something. vous devez créer quelque chose. And that thing there, Et la chose là, you must put the 12 stones. tu dois mettre 12 pierres. And put these 12 stones here. Pense les 12 pierres ici. You put them on the breastplate of Aaron. Tu dois mettre ça sur The pectoral. le pectoral d'Aaron. Or the chest of Aaron. And then those 12 stones there. Alors ces 12 pierres, And then they will represent each one the 12 sons of Jacob. ces 12 pierres représentaient les 12 enfants d'Israël. Now, what are these stones important in our life? Qu'est-ce que ces pierres est-il important dans notre vie? Because God said, Dieu a dit, the one who was sitting on the throne, celui qui était assis sur le trône, it was Avi. It was like Jasper and Sapphire. il était comme la pierre de jaspe, mais la pierre de The Savoie. prophet said it was Reuben and Benjamin. Faut pas dire que c'était Benjamin et Ruben. Then why these 12 stones? Alors pourquoi ces 12 pierres? The prophet says, Le frère a dit, the breastplate of Aaron. alors c'est la poitrine d'Aaron. And there was what you call a breastplate. Il y avait ce qu'on appelle pectoral. And then in that breastplate, Alors cette pectoral, and then there was 12 stones. il y avait 12 pierres. For that reason, Pour quelle raison? this is written in the Bible. C'était écrit dans la Bible. Now, that thing there, Alors cette they are chose-là, calling it Urim and Thummim. alors cette chose on appelle l'urine et tumine. Now, what is Urim and Thummim? Alors c'est quoi l'urine et tumine? It means this. Ça veut dire, When you come with your prophecy, quand vous amenez votre prophétie, you prophesy. vous prophétisez, You say tomorrow they're gonna be rain. tu dis demain il y aura la pluie, They're gonna say no problem. et qu'ils n'ont pas de problème. Come, let's go. Viens avec ce And then you go on to the breastplate, the Jacob. Vous arrivez là devant le pectoral, And then when there are these 12 stones, et là où il y a les 12 pierres, and then you're gonna stop there. tu te tiens devant la And pectorale, then you say your prophecy. tu commences à parler de votre prophétie. And these 12 stones, they have to Alors light. ces 12 pierres ici, They have to light. ça doit commencer à éclairer. If they don't light, Si ça ne donne pas les éclairs, it means your prophecy, they are wrong. ça veut dire que votre prophétie n'était pas vraie. And the prophet says that the Urim and Thummim is now the word of God, which is the Bible. Le prophète a dit que le fruit de Tumine, c'est la Bible
toutes choses que nous faisons dans l'église. The Bible says, La Bible dit, and in the book of Galatians chapter 1, dans la Bible de Galates chapitre 1, and in verse 7, verset 7, the Bible says la that Bible dit, Paul says this. Paul dit, There are going to be some people that are going to rise with a false gospel. il y a des gens qui se révéreront avec un évangile qui est trompeur. And Paul said, Et Paul a dit, if someone comes with another gospel that's what me, Paul, I preached, si une personne venait avec un évangile qui est contraire avec ce que moi je prêchais, let him be accursed. que cette personne soit anathème. That's the reason why C'est la raison pour laquelle there was a woman who came to me. il y avait une femme qui est venue vers He moi. started telling me like, no, Comment ça veut dire? do you know what? I'm inviting you Je t'invite. because of a certain ministry. Ah, il y a certains ministères. I'm like, me, I don't have a problem. Je n'ai pas un problème. I can come. Je peux venir. That's what, who's preaching there? Qui prêche. It's like, no, it's the wife of a certain pastor. C'est la femme de certains pasteurs. I'm like, I'm not going to come. Je ne viendrai He pas. said, why are you not going to Mais come? pourquoi tu ne viendras pas? Don't you read the Bible? Est-ce que vous lisez la Bible? Oh no, brother, but this one is Paul who was saying C'est Paul qui dit ici. Then it was Paul who was talking to the poor of Corinth. C'est Paul qui parlait aux gens de Corinthiens. You must just go. Mais tu dois seulement There's partir. some other people, you even feel pity for them. Il y a les autres gens, je sais ma pitié. They don't do research. Ils ne font pas de They recherche. don't even know that they don't even know what is a priesthood. Ils ne connaissent pas c'est quoi la sacrificature. The Bible says, La Bible I dit, suffer not a woman to preach ah, il est interdit à la femme de prêcher. or to take the authority over a Mais man. de prendre l'autorité sur l'homme. That's what they will leave to me. C'est ce que l'origine me disait. And then if me I come there, then the light is gonna light. Et si je fais cela, alors la lumière va éclairer. But if a woman comes and then he starts preaching, Si une femme vient pour prêcher, yes, she can have a ministry. oui, elle peut avoir un She ministère. can preach and people are healed. Elle peut prêcher, les gens sont guéris. But the Urim to me say to me, Mais l'origine me dit, a woman shall not preach. une femme ne doit pas prêcher. She can evangelize Elle outside. peut évangéliser And do partout. other things. Elle peut tout Preaching, faire. preaching, there is a part of what you call authority. Ah, dans la prédication, il y a ce qu'on appelle And l'autorité. a woman can never take authority into the church. Ah, une femme ne peut pas prendre l'autorité dans And l'église. Paul went even far. Mais Paul est allé plus He loin. said, Paul, Paul, then if they have questions in church, s'ils ont des questions, qu'est-ce qu'ils peuvent they faire? must ask their husband Ils peuvent demander à leur mari, at home. à la maison. That's what the Urim and Thummim. C'est ce que l'origine me dit. When me I'm coming in front of the Urim, Quand je me tiens devant l'origine, then when I see all those things, quand je regarde toutes ces choses, then the light is lightning. alors il y a les éclairs qui tombent. If you want to own revelation, Si tu as ta propre révélation, stay with it. mais reste avec ça. This is the Bible. Où c'est la The Bible? Bible or nothing. La Bible est sur rien. Oh no, you come, oh no, we must baptize in the name of Son and Father. Tu dois baptiser dans le nom du Père, le Fils et Saint-Esprit. What does the Bible say? Où est-ce que la Bible dit cela? The Bible said, Jesus said, Jésus a dit, you must go and baptize in the name of Father, Son, and vous Holy devez aller baptiser dans le nom du Père, Ghost. Father, Son, and Holy dans Ghost. le nom du Père, du Fils et Saint-Esprit. And Peter, Pierre, and Acts chapter 2, verse 38. en Actes chapitre 2, verset They 27, asked him like 38. oh, 38. And then they're like, how are you so good like this? Pourquoi tu es tellement bien comme What ça? can we do? Qu'est-ce He qu'on said, peut faire pour être you sauvé? must repent Vous devez vous and repentir. get baptized in the name of Jesus. Être baptisé dans le nom du Seigneur Jésus. And if there is no difference between Father, Son, and the Holy Ghost, Il n'y a pas de différence entre Père, Fils et Saint-Esprit. and the Father, Son, and the Holy Ghost, Père, Fils et Saint-Esprit, it's not a name. ce n'est pas un nom. It's like farmer, C'est comme infirmier. or it's like student. C'est comme un étudiant. It's not a name. C'est pas un nom. And a name, it's a name, the human name of God, it's the Lord Jesus Mais Christ. le nom humain de Dieu, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Then the Urim Thummim is good. Alors l'origine est en train de créer. Brother Elite, what do you want to say? Frère Héritier, qu'est-ce que tu veux dire par là? You have your dream, Si à votre rêve, you have your ambition, tu as votre ambition, your revelation, votre révélation, your doctrine, votre ordonnance, whatever you want, n'importe ce que vous avez, come bring it here. emmène ça devant ce pierre. Is this not gonna lie? Est-ce que ce pectoral va allumer? If it's let them go ahead. Alors si ça allume, alors on va de l'avant. But me, I'm sure Mais je suis it's sûr, not gonna lie. ça ne va pas donner des éclairs. Because the Bible says, Parce que la Bible dit, in chapter 13, verse 8, Hébreux
Dieu ne peut jamais Can't changer. change for you. Dieu ne peut pas changer pour That toi. is the reason why you must repent C'est pourquoi tu dois te repentir and follow the moving to me. et suivre le rituel And that is the perfection of God. et suivre la perfection de Dieu. Now, we are going to continue again and speaking. Jasper and Sandman, Alors la pierre de Jasper et de Sandman, it's just meaning the beginning and the end cela veut dire qu'il y a un commencement et une fin of the children of Israel. des enfants d'Israël. And it was like emerald. C'était comme émeraude. And emerald, Émeraude, it's always shining in green. ça donne toujours les éclairs en vert. Now, let's go chapter 4. No, there was something that they didn't describe. Now, there was a rainbow. Ah, il y avait l'arc-en-ciel. Now, the rainbow, L'arc-en-ciel, it represents something very important. ça représente quelque chose de très The important. rainbow represents what you call the covenant. L'arc-en-ciel représente ce qu'on appelle l'alliance. God had with people to not destroy them. Dieu, il a juré de ne plus tuer les enfants. And let's go in chapter 4. Alors, au chapitre 4, And the Bible says, la Bible dit, and around about the throne et autour du trône, were 426. il y avait 4 et 20. This means 24. Ah, il y avait 24 sièges. Ok. And upon the seats, Et alors, sur les chaises là, I saw 24 elders il y avait 24 vieillards. sitting, Ils étaient assis. clothed in a white robe. Ils étaient habillés dans des robes blanches. And they had their heads crowned of gold. Ils avaient la tête couronnée du diamant. Now the Bible is Ah, saying, de l'or. Merci. now the Bible is saying La Bible nous dit ici, that there were 24 elders. il y avait 24 vieillards. Now these elders, Essentiel. Le 24 ici, they were crowned. ils étaient couronnés. Now when you find in the Bible people that are crowned, Quand vous trouvez dans la Bible là, les gens sont couronnés, they are not angels. ils ne sont pas des anges. Because an angel cannot be crowned. Un ange ne peut jamais être couronné. Beloved brothers and sisters, Frères et sœurs, if you have your ambition, it's your ambition. si vous avez votre ambition, c'est votre But ambition. I want to tell you something. Je vais vous dire quelque chose. People, some other people, Il y a d'autres personnes you see them, they want to be like, oh no, today I want to see an angel and everything. qui qu'aujourd'hui je vais voir un ange. Do you know that you are higher than the angel? Est-ce que connaissez-vous que vous êtes plus grand que les anges? The angel, they are the lowest Les creatures. anges, ils sont les créatures les plus moindres. And for your information, Pour votre information, we created the angels. nous avons créé les anges. And we are going even to judge them. Nous, la Bible dit que nous jugerons les anges. And why? Because we are highest than the angels. Parce que nous sommes au-dessus des anges. That's why I don't fear the angel if he comes in my house. Je ne vais pas craindre parce que l'ange vient And dans the les reason anges. why this man here, he was the father of Samson, I think. Le père de Samson. When the angel descended, Quand l'ange no, I descend, think it was the man of Samson. la mère de Samson. When the angel descended, Quand l'ange he descend, started talking to her like, no, you see, you il will commence à lui parler, à lui parler. It's like, angel, wait first. Il dit que, attends d'abord. I'm coming and then to call my husband. Je fais d'abord mon mari. But when you see an angel, Quand tu vois un ange, you faint. mais tu commences à te You revenir. mustn't faint, you must stay there. Tu ne dois pas te revenir. Because he is your servant. Parce qu'il est ton He serviteur. is saving you. Il est en train de te One servir. of brother was praying and saw an angel, then what? Oui, j'ai prié, j'ai dit un ange, mais quand They are just the creatures that are around us. ils sont des créatures qui sont créées, qui sont autour de Now, nous. these 26 here, Alors, ces 20 sièges, 24 elders, il y avait les 24 veillards. and then they were surrounding the throne. Ils ont encerclé le trône. And then the prophet explained, Le frère Branham explique. he said, Il dit, it is the people that are sitting in the council of God. ce sont les gens qui sont assis dans le conseil de Dieu. I want to say a strong statement. I want to say a very strong statement. Je veux dire quelque chose de plus grand. Among the 24 elders there, Parmi ces 24 veillards, those people that are sitting there, ces gens qui sont assis là, they are the people that are there around the throne of God. ce sont les gens qui sont assis autour du trône. It means what? Cela veut dire, When God says something, si quand Dieu dit quelque He chose, said that, okay, we're going to destroy the earth. que nous allons détruire la terre, One of the elders going to stand up. et l'un des veillards dans cette He église, will be like, no, Lord, wait first a minute. il dit que Seigneur, attends un peu, Do you know when if you destroy, il dit que si tu
ceci pourra arriver. Wait a minute. Attends un peu. And these elders, Alors ces they vieillards, are the wise men that are giving advice. ils sont comme les sages qui sont assis là pour donner le conseil. It means God cannot do anything Dieu ne peut rien faire. without considering the ideas of his 24 elders. Sans aussi considérer l'idée ou bien le conseil des 24 vieillards. They are the people that are surrounding him. Ce sont les gens qui sont autour du trône. Now, what is an elder? C'est quoi un ancien? The prophet says to me, Le frère Madame le dit. the elder means, Un ancien veut dire, if you take the word elder, si vous prenez le mot ancien the definition I wrote here, et la définition que j'ai écrite ici and I'm skipping down, et que je démontrais en bas ici, and the elder, it means the end of the city. ça veut dire qu'un ancien veut dire que non, un ancien de la cité. Or the elder of the tribe. Et ça veut dire qu'il met la tête de la tribu. An elder of something. Ça veut dire qu'un ancien de quelque chose. Like Brother Nabal right now is an elder of the church. Comme frère Neville ou bien le pasteur Josué, c'est un ancien de l'église. And the elder, the pastor Joshua is also an elder of the church. Comme le pasteur, c'est un ancien de l'église. Not the people that are sitting in the council of Ça God. veut dire qu'il est parmi les gens qui sont assis dans le conseil de Dieu. You didn't catch what I'm saying. Vous n'avez pas saisi cela. Amen. This, Je dis ceci. Brother Etienne, that you see right now, Le frère Dieu que vous voyez, is among the people that are sitting in the council of il God. est là des gens qui sont assis dans le conseil de Dieu. Before God does something, he meant to come and consult Avant que with Dieu you. fasse quelque chose, il vient vous demander. Brother Etienne, do you have the protection for that? Frère Etienne, est-ce que vous avez une citation? Elohim, he went to Abraham. Et le livre va chez Abraham. He asked Abraham, Il demande à Abraham, that's when his son and your wife, où est Sarah ta femme? they had a discussion there. Ils avaient des And discussions. after having the discussion, Après discussion, then après, God speak to Abraham Dieu parle à and said, I'm going to destroy que the Sodome détruire Sodome. Abraham said, wait a minute. Alors, Abraham qui dit à Dieu, Seigneur, attends un peu. Don't you know that I'm an elder? Est-ce que tu ne connais pas que je suis un ancien? And then you must first wait a bit. Attends un peu. The prophet says, Le frère Madame dit the bride of Jesus que Christ l'épouse de Jésus, is the one that is delaying the rapture. c'est son père qui sont en train de ralentir l'avènement. Why are they delaying the rapture? Pourquoi ils sont en train de ralentir It's l'avènement? not because they have sin, no. C'est pas parce qu'ils ont péché. Because God can come even if you have sin, he can teach Dieu you. peut descendre même quand tu as le péché. But the bride of Jesus Christ is delaying the rapture. L'épouse de Jésus est en train de retarder l'avènement. Because when God comes to be rapturing us, Quand Dieu vient nous enlever, he comes and says, now is the time to be raptured. il dit qu'il c'est le temps de partir. I'm like, God, wait Et first. puis Seigneur, attends un peu. I'm your elder. Je suis un ancien. You must wait first like I'm a 5 years old. Attends un peu que frère Dieu se marie. I said, "Get married." Il s'est pas encore marié. I don't just come Je ne peux pas partir comme ça. Why? Because we're the people Nous sommes les gens that are sitting in the council of qui God. sommes assis dans le conseil de Dieu. God is, we are giving advices to Nous God. donnons les conseils à Dieu. And we say, God, here first wait. Alors, Seigneur, attends un peu. The pastor stood up one day. Le pasteur s'est tenu une fois ici. Here, maybe you didn't catch it nice. Peut-être que vous ne l'avez pas bien He saisi. said, if someone wanna die among us, Si une personne veut mourir au milieu de nous, God must first come and speak to him. Dieu va d'abord bénir mes parler. And if he comes and speaks to him, Si Dieu vient me parler, it's like, no. It's like, non, no, pas and then we say it's time to go home. Alléluia. Mes frères, qu'est-ce que le temps d'aller à la maison? The pastor's like, God knows why. Dit, Seigneur, pourquoi? No, give him some ways. Donne-lui un peu de temps. Il a encore des temps à faire. Is the member of the council. Il est un membre du conseil de Dieu. We are afraid of God, Nous avons peur de Dieu, but we are the member of his council. mais nous sommes les gens qui sont dans les conseils de Dieu. 24 elders, Il y avait 24 vieillards which is the 12 sons of Israel qui sont les 12 tribus d'Israël and the 12 disciples. et les 12 disciples. Gloire And out of the throne Et en dehors du trône, proceed lightning and thundering. ça commençait, il y avait les éclairs et les tonnerres. Now, this part here, Et cette partie, it just means the judgment. ça veut dire les jugements. Because when you notice in the temple of God, Quand vous remarquez dans les temples de Dieu, and which was having 3 poles, il y avait 3 parvis. and the outcourt which was lightened by the sun. Il y avait le parvis extérieur qui était éclairé par le
avait cette lampe. of fire burning before the throne. Alors le feu qui brillait devant le trône. And the prophet and the Bible explains Et la Bible explique which are the seven spirits, ce qui sont les sept esprits. which is Paul, Qui est Paul, Arenis, qui est Irénée, Luther, Luther, Columba, Colomba, Martin, Martin, Wesley, Wesley, and the seventh one, William Branham. The seven messages. ce message They led. les lampes. Now, 6 chapter. Le 6e chapitre. And before the throne, there was a sea of glass, like unto crystal. Et avant le trône, il y avait la mer de glace Down the crystal. dans le cristal. Now, that's the reason why people sleep when they read the book of On Revelation. sait pourquoi la raison pour laquelle les gens dorment quand ils lisent le livre de la Révélation. It's because of all these symbols C'est here. à cause de ces symboles ici. And it's like, man, C'est comme la mathématique. now what is the sea of glass? C'est quoi la mer de glace? Now, the sea of glass, La mer de glace, and when you read the Bible, when they are building the temple, quand ils construisaient les temples, and in the outside court, dans les parties extérieures, and there was a place, il y avait une place. and where they were killing animals, Là où on égorgeait les animaux. and there was a place there. Et il y avait, There was a certain place, il y avait une place là. and with brass. What is brass? Leather. Non, It was made with brass. c'était qui était fait en rien. And that's what they were calling the sea of glass. Oh, cette place-là, c'est ce qu'on appelait la mer de glace. And that's what the prophet said, there's no, when you read the spoken word, he said, there's not so much symbols about the sea of glass. Ah, il dit qu'il n'y a pas beaucoup de symboles. C'est ce qui concerne la mer de glace. And in the midst of the throne, Alors, au milieu du trône, and around about the throne, autour du trône, were 4 beasts, il y avait 4 bêtes. full of eyes before and behind. Ah, qui avaient les yeux devant et derrière. It's not a beast as a beast. Mais ce n'était pas une bête comme une bête. The book of Revelation is a book of symbols. Mais le livre de la Révélation, c'est le livre des symboles. What is the beast? C'est quoi une bête? Now, the Bible says, La Bible dit, and the first beast et le premier bête, was like a lion. il était comme un lion. He was not a lion. Il était très He lion. was like a Mais lion. il ressemblait à un lion. The second beast Le was deuxième, like that. il était comme un veau. And the third beast was first as a man. Et le troisième bête, c'était comme un homme. Comme un And homme. the fourth beast was like an eagle. Et le quatrième bête, c'était comme un aigle. Let me tell you for a while. Je vais m'arrêter là présent. It's very important to see these things. C'est tellement important que nous lichions ces choses. Now, the throne of God is here. Le trône de Dieu est ici. On the eastern part, Du côté de l'Est, there was a beast il y avait une bête. that was looking like a lion. Celui qui ressemblait comme un lion. On the west, like a Du calf. côté de l'Ouest, c'était comme un veau. On the north side, Dans le Nord, comme there was an eagle. Like un aigle. Comme un homme. a lion. Oh, on the north. Oh, comme un aigle. And on the south, Et voilà, au Sud, one like a man. il ressemblait comme un homme. These people here, Ces gens ici, this angel here, ces anges ici. they were guarding the throne Il était en train de garder le trône so that pour que nothing can come to the throne. rien n'arrive au trône. Beloved brothers and sisters, Frères et sœurs, when you have the Holy Spirit, quand vous avez le Saint-Esprit, these 4 anointing, they are working with you. ces 4 options travaillent à l'intérieur de vous. It's a must to work with you. Ça doit marcher, ça doit travailler à l'intérieur de vous. I don't understand people these days. Je ne comprends pas les gens. You see someone, Vous voyez une personne death is going to come to his house. et que la mort peut venir dans sa maison, He doesn't see anything. il ne voit rien. Why? Because it's not in, because this anointing they are there. Et que ces options sont là. The ego is there so that you can see far. Lève là pour voir loin. And it comes and on you Qui vient pour t'avertir. to tell you that no man, there is something that is coming. Il dit The que regarde, il y a quelque chose qui approche. problem is what you are not too attentive to hear them. Ça veut dire que nous ne sommes pas attentifs pour comprendre quand l'aigle parle et vient nous donner le message. Because these are the anointing that are gathering the throne, which is you are the throne of God. Voilà que ce sont les options qui gardent le trône parce que vous êtes le trône de Dieu. That is why a Christian is not someone that you can just come and then fool like this. Voilà qu'un chrétien n'est pas une personne qu'on peut seulement venir se jeter comme ça. Why? Because he has already the anointing of the ego. Parce qu'il a l'onction de l'aigle
qui peut surmonter de He l'épreuve. has the wisdom of the man Il a la sagesse de to l'homme solve problems. pour résoudre le problème. And then he's like an ox. Il est comme un veau. And then he's also like a lion. Il est comme un lion. Now, what are those things? Quelles sont ces choses ici? These are the anointing. Ce sont les anciens. Now, the prophet interpreted. Les frères madame interprètent. As here we have a prophet. On a un prophète. If he's interpreting every word, Il interprète chaque mot. we are not that's the reason why we don't yawn when we are preaching the book of Revelation. Ah, nous, on ne baille pas quand on prêche le livre de la révélation. Brothers and sisters, Frères et sœurs, please clap hands for yourself. parce qu'il y a possible pour nous-mêmes. Because for the first time we are preaching the book of Revelation, no one is sleeping. Ah, pour la première fois, nous prêchons le livre de la révélation, personne ne dort. But then they went, no, the lion, it was like a lion. Whoa, then the preaching finished. Mais quand on était de l'autre côté de la rivière, on disait qu'il était comme un lion, alors la prédication termine. As we are interpreting, On interprète. what is the anointing of the lion? C'est quoi l'onction du And the lion? Bible said they had eyes all over their body. Il avait les yeux partout dans son corps. It's to see everything. C'était pour voir toutes The choses. prophet Le frère Branham interprète. Now, Il dit, the lion, les lions, which represented by nature, qui étaient représentés comme Matthieu, and among the son of Israel. au milieu des enfants d'Israël. Because on the temple, Parce que dans les temps, the keeper on the eastern side, celui qui était les gardiens du côté de l'Est, it was Judah. les Judas. And the prophet says, Et le frère Branham dit, it is what you call an apostle, c'est ce qu'on appelle un apôtre. which is on the east. C'est ce qui est dans l'Est. What is an apostle? C'est quoi un apôtre? Today, just hear people that say, oh, that's what is a big apostle. Apostle so. Ça, c'est le grand apôtre. Apôtre comme ça. Apostle so. Apôtre comme ça. Apostle so. Apôtre comme ça. Apostle. Apôtre, It just means ça veut dire. a man who's working with the anointing of the lion. C'est une personne qui travaille avec l'onction du lion. That's what you call an apostle. C'est ce qu'on appelle un apôtre. What does that mean? Qu'est-ce que ça veut dire? An apostle does not play with sin. Ah, un apôtre ne joue pas avec le péché. An apostle is there to put order in the church. Ah, un apôtre est là pour mettre de l'ordre dans l'église. It's the apostle they call them also what you call the missionary. Les apôtres, c'est ce qu'on appelle les missionnaires. This is the higher level, the higher rank of what you call the anointing. Ah, c'est l'onction le plus élevée de ce qu'on appelle On the anointing. l'onction le plus élevée. Then that's the reason why the apostle Paul, C'est quand l'apôtre Paul, when he gets into the church of Corinth, quand il entre dans l'église de Corinthe, he starts talking to the people. il commence à parler aux gens. He's like, Il dit, you women, une femme, you must dress in a certain way. tu dois vous habiller comme ça. And a woman, Une femme, you must dress decent. vous devez vous habiller décemment. You must dress like Vous devez this. vous habiller comme ça. You must dress like Vous this. vous habiller comme ça. You brothers, Vous frères, you must do like this. vous devez faire ceci. You must do like this. Vous devez faire cela. Put the order in the church. Mettez de l'ordre dans l'église. That is an apostle. C'est ça, It's un there to put the order in the church. Il est là pour mettre l'ordre dans l'église. An apostle, when he comes and preaches, his day is angry. He doesn't love sin. Un apôtre, quand il prêche, lui, il est fâché, il n'aime pas le péché. He's on the eastern side. Il est du côté de l'Est. Now there is another person and that other anointing. Il y a une autre onction. It's the anointing of what you call the calf or the Ah, ox. il y a l'onction qu'on appelle l'onction du veau. Yes. Now it's represented by Mark. Il est représenté par Marc. Brother, I love the Bible so much. Amen. Even the way it's structured. Dans sa façon, il est structuré. The prophet can come and bring it and Le prophète peut venir l'amener et démontrer cela. now Mark. Marc, That's the reason why when you read the story in the book of Mark, quand vous lisez l'histoire du livre de Marc, Mark is started with the shepherd. Marc commence avec. It's like there were shepherds that were sitting. Il y avait comme le berger qui était assis. Why he was so interested into the office of the pastor. Ah, il était tellement intéressé dans l'office de pasteur. On the eastern side of the camp of Israel, Du côté du camp d'Israël, the keeper was there. le gardien, It was them, ah, il était Dan. which is the type of the pastor. C'est Dan, il était le type d'un pasteur. And I want to say something about the Je sheriff. vais dire un peu quelque chose pour le pasteur. What is a pastor? C'est quoi un pasteur? Now, a pastor. Un There are pasteur. some other people. Il y a des autres gens. The pastor, when he's there, Quand un pasteur est là, is peace. When you tell your problem to another brother, quand tu dis ton problème à notre frère, it does not have what you call, how do you call it? Dustbin.
Ah, il n'a pas ce qu'on appelle cette poubelle. The prophet said a pastor is supposed to want a dustbin. Le In pasteur. fact, all the ministers are supposed to have a dustbin. Ah, on a dit que normalement tous les ministres devaient avoir un poubelle. It means what? Ça veut dire When someone comes, quand une personne vient, it's like, no, I come to the pastor, I'm like, hey, pastor, no, il passe souvenir à his vous. staff C'est débattu. committed adultery. Je commis la adultère ici, je fais ceci. The pastor's going to come, no, I didn't do that. He's He's going to help you Il va vous aider in a certain way. dans une certaine façon. That even himself, he forgot that you have ever Donc ça veut dire que quand il vous aide, il il a même oublié que vous avez commis l'acte. So for him, it's like you are a normal person. Pour vous, You ça veut never dire sinned que non, before. vous n'avez jamais péché. And for him, it's like, no, you are just a normal person. Ça veut dire que pour vous, vous êtes une personne normale. And that's what you call a pastor. Ce qu'on appelle un pasteur. Now, if you take your problem and talk to another person Quand vous prenez votre who problème, does not have the dustbin, lui qui n'a pas un poubelle, your problem is going to bother him. votre problème va tellement lui déranger. And he has to talk to another person. Et voilà qu'il va dire à son ami entre. That's the reason why we say that we speak our problem to the pastor. C'est pourquoi on dit qu'on parle le problème au pasteur. And then he's there. Il est là. He can fix people's problem. Il peut arranger le problème des gens. And then if he sees you like this, Si vous voyez comme ça, and then even if you are playing the piano, même si vous jouez au piano, you can still continue your own stuff. tu peux But continuer. if you say to another person in the church, Mais si tu dis à notre frère, look at that brother. regarde son frère, Il il a commencé à faire comme ça. start even playing the piano. Il commence à faire le piano. No, why? Because it's not built for that. Parce qu'il n'a pas été fait pour ça. These are the anointings. Ça not sont- gifts. Ce sont les onctions. You are born like that. Tu es né comme ça. Now, there is another anointing that was on the south of the children of Israel. Ah, il y a une autre onction qui est du côté du sud des enfants d'Israël. The keeper was Luke. Le gardien était Luc. And then among the disciples of Jesus Christ, Parmi les disciples de Jésus-Christ. because the gospel of Jesus Christ, which is the book of Acts, Parce que l'évangile de Jésus-Christ qui est dans le livre de l'Acte, and it was surrounded by the four gospels. Il They était were by the four gospels. il était entouré par les quatre évangiles. That's the reason that they say it's the gospels. On parle des évangiles. The gospel of Matthew, L'évangile de Marc the de gospel Matthieu. of Mark, L'évangile de Marc. the gospel of Luke, L'évangile de Luc. and the gospel of John. Et l'évangile de Jean. They were in the middle of what you call the Act of the Apostles. Il était au milieu de ce qu'on appelle là l'un des apôtres. And then there was Reuben, Il avait Ruben, who was the keeper on the southern side. lui qui était le gardien du côté du sud. And then there was what you call the teacher Lui, il était un enseignant on the southern side. du côté du sud. Now, a teacher is what I'm doing right now. Oh, mon frère héritier, lui, c'est un enseignant. Now, the teacher Ah, pour lui, un he enseignant. makes you understand things. That is his job. Lui, il vous fait seulement comprendre certaines choses. He's not making things difficult or to make whatever. That is his job. Lui, il ne fait pas des choses qui sont compliquées, non. That's the reason that if you want to understand nicely the gospel of Jesus Christ, Si vous voulez comprendre bien l'évangile de Jésus-Christ, God reads in the book of Luke. vous devez aller lire le livre de Luc. He starts nicely there and explaining Il a everything. commencé très bien commencé à expliquer. And the last one, Et le dernier, it was likened unto the keeper, il était comme un aigle. which was John. C'est qui était Jean. And the keeper was Ephraim, Les gardiens c'était Ephraïm. and which is likened unto the prophet or what you call the evangelist. Il était comme un prophète ou un évangéliste. Now, a prophet, Un prophète, there is a difference between a prophet here, il y a la différence entre un prophète ici. because these people, they are the people of Ephesians chapter 4, verse 11. Ce sont les gens de Ephésiens chapitre 4, verset 11. These are the anointing that God has given us. Ce sont les onctions que Dieu But nous a the données. difference between the prophets here Mais la différence avec ces prophètes ici and the prophet's messengers, et les prophètes messagers, there is a difference between a prophet and the prophet's il y a la messengers. différence entre un prophète et un prophète messager. Now, a prophet Prophète, is the one that is working with the 9 gifts of the Spirit. celui qui marche avec les 9 dons de It l'esprit. means he's in the church Il est dans l'église. to express the power of God, the omnipotence of God, Il démontre l'omnipotence, la puissance de l'omnipotence with de the Dieu. gift of faith, Avec la puissance de la the foi, gift of miracle, puissance de la and the miracle gift of healing. et même
de la guérison. And it can also express the omniscience of God Il peut aussi exprimer l'omniscience de Dieu. with the gift of tongues, interpretation of tongues, Avec les dons et les interprétations. and the prophecies, Et les prophéties. and the gift of discernment, Et les dons de discernement. and the gift of tongues and all those Et things. les dons des langues. The word of knowledge and the word of wisdom. Celui des connaissances And the wisdom. et de la connaissance. And is working using the nine gifts of the Spirit to navigate in the Spirit. Il travaille avec les 9 dons de l'esprit pour naviguer dans l'esprit. That's what you call a prophet. C'est ce qu'on appelle un prophète. But a prophet's messenger, Mais un prophète messager, it comes with the word of the hour. il vient avec la parole de l'heure. And the reason why in the Bible, C'est pourquoi dans la Bible, the Bible says what to Miriam. la Bible dit à propos de Myriam, You, Miriam, I speak to you in the dreams. que Myriam, je peux parler dans les songes. Miriam was a prophetess. Il était une prophétesse. God will speak to them. Dieu lui a parlé. But for Moses, Mais pour he Moïse, was a major prophet for that time. il était un prophète majeur pour ce temps-là. It means he came with a certain word. Il est for venu that time. avec une certaine parole pour ce temps-là. And as also, Malachi chapter 4, verse 5, the Bible says, Malachie chapitre 4, verset, and I shall send to Elijah the prophet, je vous enverrai le prophète. he shall come Il viendra to restore everything pour restaurer toutes choses before the end of the time. avant que le temps du temps. Elijah had just come to rebuild the things. Mais lui vient seulement reconstruire. He came to rebuild what? Il vient reconstruire quoi? Take us to the doctrine of Pour apostles, nous amener à la doctrine des apôtres. to take us to the Bible, Pour nous amener à la Bible. as is the Bible Almighty. Nous, c'est la Bible, on parle. You have your doctrine, give us the Bible. Mais si tu as des doctrines, donne-nous d'abord la Bible. You have your revelation, tell us Tu the as Bible. ta révélation. Qu'est-ce que tu as déposé dans la Bible? We don't need to ask you questions, just give us the Mais Bible. donne-nous d'abord la Bible. I'm finishing already. Je termine déjà. Because you are at the end. Nous sommes à la fin. And the four beasts had each of them 6 wings. Et les 4 bêtes avaient, et tous ils avaient 6 ailes. And in the book of Isaiah, they're talking about these 6 wings. Dans le livre d'Ésaïe, on parle de 6 ailes. And the 2 wings they were covering their face. Et les 2 ailes couvraient leur visage, Which is the reverence. ce qui était la révérence. And then the 2 they were covering their feet. Et les 2 couvraient leurs pieds, Which is humility. c'était l'humilité. And the 2 they were given to travel or to do for service. Et les autres, c'était pour qu'ils puissent s'envoler. And they were full of eyes within. Ils étaient remplis des yeux partout. And the rest not day and night. Ils ne se reposaient pas sur le nuit. Saying, Holy, holy, Lord God. En disant, Saint, Saint l'Éternel, Which was, which is, and which is to come. ce qui était, ce qu'il est, et ce qui viendra. And when those beasts given glory and honor, Et quand ce bête donnait gloire et honneur, and the talents to him that sits on the throne, donna remerciement celui qui est assis sur le trône, who lives forever and celui ever. qui vit au siècle des siècles. The 24 elders fall down Dit que les 24 veillards se sont prosternés before him devant lui, that sat on the throne, celui qui était assis sur le trône. and worship him that lives forever and ever. Lui adorer celui qui vit au siècle des siècles. And they cast off their throne Et ils ont brisé leur trône before the throne and say, devant le trône et dit, Thou art worthy, tu es digne, oh Lord, oh Seigneur, to receive glory de recevoir la gloire and honor et honneur and the power. et la puissance. For thou hast created all things, C'est lui qui a créé toutes choses. and for thy pleasure C'est par son plaisir. they are and were created. Et oui, nous étions créés. Amen. Amen. This is the book of Revelation. Ça, c'est ça le livre de la Révélation, chapitre 4. This is what you read now. Quand vous lisez maintenant, There's no more you c'est depuis un moment où vous pouvez accompagner, You are able to know. vous lisez, vous comprenez. May the Lord Que le Seigneur vous bénisse. I'm going to leave Elijah to continue the meeting Je te donne la frère de continuer le service and to lead us. qui va conduire. And next time, I'm going to continue. Prochainement, nous allons continuer. God bless you. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur bénisse. Lord bless you. Amen. Can you come down for the Lord Jesus Christ? Amen. Amen. It's wonderful. Amen. So that's what it was for me. That's
put your hand out for the Lord Jesus Christ. Amen. So we're going to stand on us. Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh, sing with me. Do something new. Do something. Something new in my life. Something new in my life. Oh, do something new. Something new in my life. Something new in my life. Oh, say my desire, my desire, my desire, my desire, my desire is true. Oh, say my desire, my desire, my desire, my desire. My desire is to serve. Oh, my desire. Oh, my desire. My desire is to serve. Oh, my desire. This teaching of the revelation, Lord, I want something new in my life. I want something new taking place in my life, Lord. I want to see something new developing in me. In my spiritual being, I want to see something new developing in me. In my finance, I want to see something new, Lord. In my being, Lord, Father God, I want to see something new. My desire is to serve you, Lord. My desire is to walk for you. My desire is to hear you say something. My desire, Lord, is to allow you and you alone to sit on my throne. You are sitting on the throne, mighty God. Oh, Father God, as your servant said, there was 3 thrones, Lord. One in heaven, one on the earth, and one in the man. Lord, I want you to sit in my heart, Lord. I don't want nothing deep of my heart, but I want something new. I want something demonstrating the power of the living God. Demonstrating the God that we are serving is true. Oh Lord, we love you. We depend on you. Despite our mistakes, Lord. You know we love you, Father. Despite our ups and downs, Lord. Despite everything, Lord. You know how we love you, dear Lord. We just depend on you again this afternoon. We just depend on you, Father God. The prayer is so high, Lord. The prayer is so high, dear Lord. Hold our hand again this afternoon. Sit in our heart, Lord. Give us the anointing, Almighty Father. Give us the anointing of those, Almighty God. They were protecting the throne of God. We want to have the anointing of lion, Lord. The spirits can just see it from us, Lord. Accepting the anointing for the Lord. Accept
everything, Lord Almighty God, the way it comes, God. We love you. We worship you. That nature of ego, Lord. We want to see things, Lord Almighty God, behind our expectation. Sometimes we murmur. Sometimes we toast about. Sometimes we don't know what is going to happen in the next minute, Lord. One thing for sure we know, the one in us is greater than the one in the world. Jehovah, she know you better. Lord, help my brother. Help my sister. Help surrender time in our God. Help yourself in the spirit this afternoon. Anointing, oh God. Give him more revelation. Bless our pastor, Lord. Bless him as he's resting, dear Lord. Anoint him again. Fill him more with anointing, with more revelation. Bless all the servants, Almighty God. All the servants in the church, Lord. We surrender them in your hand. In the name of Jesus. Let us pray. Oh, dear Father, we thank you, Father God. Once more time, we bless your name again. It's your word, Lord, with many. If maybe someone took it personal, Lord, forgive. It was not the intention, Lord, for the preacher. It was just a way of preaching. Because the prophet said, when the teacher comes and preach, Lord, you see, and sometimes it's very hard. But by the end of the day, it's for you to make us understand your will. Father God, bless this ministry, Lord, that has preached us this afternoon. Anoint him, Lord, so that in the next opportunity we be a blessing to the bride of Jesus. Bless our pastor, Lord, mighty God. Bless your daughters and sons, they come to you. They've come with worries. They've come with problems, Lord. One thing for sure I know, the prophet say, no man ever come to Christ. No man ever come to God and come in the same way we came. Something has to take place, Lord. In our finance, something must take place. In our lives, Lord, may do something in this new week, Lord. Let us experience another day, Lord. We surrender everything in your hand, Lord. Believe that you're going to do it again and again and again. In the name of Jesus, let's come pray. Amen and amen. Can take a seat. May God bless you. We are at the end of our service. Amen. It took some time, but you know, sometimes it's very important for us to be in God's presence, because more we are hearing from Him. If maybe, as I always say, if someone is being stumbled by the way that's been preached, feel free to ask questions. Amen. We ask questions. We are not enemies, because the Word of God is here to shape us, to give us a good shape. Amen. So I don't know, the band is going to help us. We're going to offering. Ah, yeah.
bless you. Ok. Oui, Mathieu. Tu es invité? Oh, que le Seigneur vous bénisse. Amen. Est-ce que vous pouvez encore une fois côté pour le Seigneur? Vous vous asseoir? Ma soeur, le nom qui c'est qui pour tenir le coup? Lydia. Cynthia. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup d'être venu. Merci. Be the end of our service. Let Mama end. Be the end of the service, Lord. We started with you.